Yandonsi asoberde nandini mambingi atokonya na sembeo asomurubiribu Ensakia tojake weekende yo mwerio yomotinyuga 5 ekarojire ange ekarojire tarike 22 omotinyuga 5 umwaka wa 2023 litko nilia Jumatatu umurubiri Ensakia imegata seni kya ubwanjete kyandi Steve nerubwansu bomogusi Igandonsa soberde mwajimuni yangu ya libagilia bano ko kwaligania ekaronse meredina weekend yao nigo yalingi engiya etabwate birukunyo binde byonzi no yabwate nyasaye nando toikiri litukeliga asemambi ya bene tuabere mu minjolimi ntoraba mosera wikagera already toikire ase studio asemambi ya boniga Buna botambe na otore amaiga tato asemambi ya boniga twene kibina twa kurusire litukulia ose twago tulire todainae na kabe oyo muri bwabali bakoba mu minjolimi asemambi ya boniga ntwakana kabisa todana itabia mosera ibute kogeroge ndere yo ikobe nyakwirigeria omuntu gwetoma ngando gosoka nyumba mwae ogenda ochigwirigeria seke bago kiae Mambingia tuakwarani oso imiyo muroberio tojaka manae hantukora manae ekatuna chosho utakurwa sense mende studio nero kwene kuna maliogine chibicha agochera senchera ya bene bono mambia Endo korangina turikiro chumbi autotenge kwa bogira ke weekend ya yarenge asemambi ya boni na hote chosho uta no ala sense mende studio asemambi ya boni Morning. Morning to you. Wakire. Wakire ya. Sao tuanjiri. Ya sao tuanjiri. Tumira ninaenda se. Omurubulio Ensakia. Tumira nina sembeo yes. Nuko gena kwa nenga weekend ya umbia yalingi. Umbia yalingi. Alright. Ya bwate birukunyo binde. Umbia yalingi. Wachite kanisa igoro ina itutensari. Nkaroranga service ya gendrete. Ngataka nchito sange lakini nende nkaroranga anachite mwisoni. Tukulia Jumamosi. Producer Joshua Uta wakirubia anokugena kwa nuko sambamba manchu muligele tukwaligane asenchira ya bene murobele Ensakia bono mambia chitalikire 24 mutenyono yo 5 na kabere umwaka wa 2023 nokugena waitonga nyasaye okorwanereire weekend yalenge ntambe kero kende nayo ratumanyenga na ki weekend yawe yalenge na ende na kiwa chakire wiki otambe no gokomo yo kurogiga se studio togotebienga umanyeteli tukulia Jumatatu na riri tukoli koba busy abantu bakubeka chitai orochibno mtu Brighton yasibete ya kabisa giga se studio abantu bakubuka go cheke bago bachake wiki yabo balibya yonga nonye ko igwete bobe asumubere wikabwe komererie egere wiki yao ebe engiya tebese kobe enyanga nyangu egekogero bogima barabumbo bomanyeti go sonoro warete go sono igwete bobe igobota gete onyariko bago wekomereri go twakwareganira somurubiri Ensakia bono mambia litukolia Jumatatu nyasatu anchire tumiranire twatiganete lituko lia Ijuma asenche mtu Brighton mwarengenere litukolia Jumamosi mtu Joshua no mwarenere liuka no kugenda waitonga uko sambamba igobona karibu sana asomurubiri Ensakia bono mambia na mange agende tokolekana sense ya Kenya ayoto chokumanya segekeke kirebosio kulenda sibono twakwareganire asenchira ya bena mashabiki to MCP team diaspora team apana kosa team chini ya maji na team following ayo mito Felicitas Nyanchama kromosocho Good morning baba long time nokwegena kwa ne uko sambamba no mwana Layton Eric Baraza good morning no mwana Steven Junior nokwegena kwa ne muko sambamba tigambaganire weekend ya kulinde no tulinaye kurabono iga mpaka chikoraga chinse satuchema mbya bono inyoranga ikuragense ya monenusu omagani itongo cha Luikasi studio tugamba mangi yo karibu sana nchibotambe ne okoro kwa Sara Nyarangi Ontita Na nyibuna botambe bakondoka Brighton ayo Makorinde mama Sarome asemambi yaboniga tugatwa kware nezinjira ya bene tusuke na mpaka omweri asemambi yaboni nero ndi Steve Bansmousi umurobelio ochirenkuma asensenkima Ensakia ekirenga kyae no gukomanya no gotebina nali akoreka nditukegoro nali akoreka nitere akoreka no botukubwakia nali akoreka na guchi angio sense ya Kenya ni jinsi chinde yuko mwachobole mashabiki tons bio beshae Kemi Sovi Motangi Keston Jali Edwin Omwenka Juya Obasi Chris Arogo
Dismas Okinyi andonsi asemore Babu Dolphin Mora asemore mwensi bieto kubarigania nsuri ya maita na omore ntumete na mashabiki yetu babo Simeone Atuti ku diaspora mwensi ntumete na omore yeto kubarigania kiandege komi moso imeyomore kiongozi vani onse na tinda kweba ntubwate nyamali kurwense moya nyamatano na tinda kweba igoni mete na omore mwende tonya kuriga SMS chino ase bono mambi naro kuru matunda mature tuna irita ndia kuru kuna matundo Teresa ne naroro balindara asese merie kenyorio bono to SMS ya inogaria agwetera sina bei ya 0792192834 kwende bali auto bwati asensemo ye mitandao Facebook Ndizi TV News Digital amoto bwati roro boigo no botamto koteina like comment and share inero kirenga kiasa semeyo ya Facebook boigo asensemo ya YouTube gentokora Angelina Ikorona Ndizi TV News otonyore asenjira engiye kabisa asemambi yaboniga ende tuskinaye mpaka mwerio asemambi yaboni ine Ndizi TV once mosi umoroberio Ensakia moroberio umobo kabisa okorete naye na maigatatu asemambi yaboniga asenjira yabene. Alright, balimo gutobwati asenchira mitandao no tole Ndizi TV News Digital asensemo ya Facebook asenchira yobikirano kigima abayigo YouTube no gotonyora Ndizi TV News nekarobate chinga kimwanchu mulirire nabogo tweet @Ndizi TV News o SMS number nere igorogabwo ase TV ya 0792 0792 192834 onyare ko bagutumira SMS ya senchira ya bene nende nambeyo nero gutumika sensemo ya WhatsApp egere tokonya na senchira ya bene na bakonyora Brighton Makori wetera sumtandao of Facebook enjoy na kidogo no bato botutukanu igotokonyora wetera senchira ya Facebook kolende abagotutumira ujumbe ya egere to yeligeria senchira ya bene watotabinga ngayogo to watia korwa unatushika ukiwa pande gani na ria tubwenete kumanya akorekanira sekenyorokia otutamanye tibono mambia egero nyareko ba kogo tumanya mashabiki tu mwensi pi yabo Divina Onkeo kurachisemo cha diaspora Kennedy Mirieri kurachisemo cha diaspora yona ende no munyakiro goito Paul Uncle Paul Gasiano kurachisemo cha Minnesota Minneapolis no kugena kwane uko sambamba mwangina Salome kurachisemo cha Arizona kolinara sense ya Kenya no kugena kwane uko sawa tumanye tingamba ikiraneta se muyegavu mwana Sheila mbuyabayo kolete narango chitole kumanya mwaka usinde Makori no kugena kwane uko sawa sawa omwaka Evanson Tita ogendi good morning imeto endelea kutushika asemambia yabona balini bikoro kurachisemo cha Suswa no kugena kwane naye ngababa uko sambamba. Asante sana yabo Samson Oroswa yabo Jeffrey Onyancha mwensi pia mashabiki alimogenda tukutubwatia asimambia yabone go karibu sana ayige ntokoro no gututumira ujumbe ayonto chigo somasi gikeke kiribosyo kulenda sebona nimanyetenga ayo minto nara tumanyima kento genda sayibiro yeri tukulia lero lya Jumatatu tochaka senchira ya bene tutaraika tumanyenga nara lya yabono gusenkie ko gutumanya gwetera senchira ye SMS yenda gututumira ujumbe ya asimambia yabone na mangana dokorakana imena isiko ya Gusii ananase county ya Nyamira ndoroje na Mariogo na bato duje nyigitari au anase nyigitari ya Keroka level 4 buno abuna mo MCB ward yeligoma Nyambega Gisesa anyalde ka ukwana alia siritku ligora kerobaigete sensemeli ya Keroka utagondena no tora butwenzi kara endete kunya kumulika ebintu byonse asemambia abona kwena kana chibijana Mariogi soire kabisa igomwanjumuliria ina rarenga sensemeli ya Nyamira ase obokoreri bwinya gitari senjira ya bene ase county ya Kisii ndwaroje mange ndararamanga yaroro kodendenali mo governor we county ya Kisii na akorde shafo sensemo ya barazara mawasiri baye eye bandi baotena ya linki bwanga akabandi bakokokere tambugirikyo kurende ja msingi bana bantu mbachenje tugwe birogo amangana yobokoreri jiwa siri au sase chidara au ase county ya Kisii
asense enkimandrojena umura sense ya Kenya ndrojena barahimba ndete kungusana na gusikomojania igoro yukurubekana asense ya Kenya umuraibwense Dr. Mutoni garenga sense mo ya taita tafeta na baraibande na kwandira dakamoji bari bakorobekana gathana ni gubate gusabotage economy yense ya Kenya ekerono jina umuraibo mu wasimyuro mojo ni Kenya Raila Odinga ani garenge asensemo ya basi bunge ya Babu Wino Mbakasi East ende na debete na bono chinga Jessica ujikira takiri goika ku State House na debete boiko rende siasa bado negendrete kerotro jina mu wasimyuro moja ande bwara dibuna kurobekana ngorkorka ni tukuria Jumatatu ase serikali ya kanene kabisa ono bado na reyo mede fari wawiri wakipikana nyanzi ndio umia nyanzi ni sisi yobono ni ntutokora nga kekoba abantu bande bandate ko siri bogima anene bari batige duchinkoma ya amasasi cheji nyimbo anekera banyanyimbo andate ko majugubuna it was police brutality Dwarone na omobwasi miro moja bwalikeire ekyombe ose International Criminal Code. Buna yana aba serikali ya Kolribobe. ICC. Ntuma idirende njade tenango irero roboti uroro etonyete torore narali aroro. Kora mumba inarara sense ito ya Kenya ni tukusaba morembe totebena ya beire bobe. Na maene mno mintate biro omo raibu kema kia ODM Raila Odinga akaranga nkona kubwena nkona kobali bya kulinda mangana yokurubekana basingirire gotebanga narororo watazidi kufanya hivi mpaka serikali ichukue hatua no muraibu ense go serikali ya Kenya kwanza nero nigegende tugusingira na gotebanga no way ama andamano gosokurubekana kubo mubwa azimio lo moja wani Kenya ni goko rwa century tabwenereti bono twasinye kumanyanga who is speaking the truth ningo kwane kimaene kiagera bananchi sisi ndio nyasi na sisi ndio tunaendelea kuumia turarora muraikoro Kenya kwanza oumire ositurarora muraikoro azimio moja wa Kenya oumire kulende naba Kenya bonsi koro Kenya kwanza gosazimio moja na bagendrete konyora chinko machintindi abande basiriri bugima kolengana no robot gosekolengana no butuki oikabono guchaka kurobekana guchaka sense ya Kenya tayara ba Kenya 30 mbayo ekiagera kisa na maana chingo makorwa samasasi chingo makorwa se ebibago uno yominto atebire mpaka lini ili litaendelea asense ya Kenya igobona it's high time aba Kenya tubeko morembe tunaimba ni amani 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 Kenya ekero tokuligia haki tafuta haki kwa uangalifu ekiagera nayo cha kuumia ayebweka barabara bagotena batebe pole kwa familia pole kwa waliopoteza wapendo wao na ande bamocha ni barabwa banyene kulende wale wenye wamepatikana wasibali banyo waliro bokongu ni numweka muko na kudrania mate igo molembe ni lazima molembe orno takire kronale ngigo kwana na Christopher Sinde oyore Kisii Catholic Diocese Education Secretary ni gabore tinaga kya bakorobekana ngakirende go ikabarobekane no morem akabori bori ali na mobegeta samangana media na ekorongo boka ko nyomba mwana injine mere mongoji anyoro monto brokili baro sambiri ekiningi imbisi demonstration boga kabori na abaraya babako andamana usibago de yando bandu barobekane barambali go babosyo ebarabwe bako bachigalime gose bacha badaye ekarabantu abarobekane inki batatanganira bate yando babona etogo andamana tubeke petition go chia segete kubwa abantu bako tebyandu bandamana basiri obogima bwabo Sara nabonda contradict ko sinabonda be mamincha sinini asemambi aboniga kunda nabora be side yao ebigorengeni birengere biane tuaber to tebana it's police brutality nerororo ngorotora banyanyimbo ngo itabara abantu abande bakora bande bakwa lakini ndende basigana bara mwanya abantu nawo tengo bande ake iskasi nini kiana bana bale birengere iyo ebire biane abasigali mwanya bantu na ile bunduki ebono ebunduki ile ni yake lakini kwa murutarige na kwa mwaka wikaboni gantoro jero batu kuruna abanyanyimba nge batatu na barabu basiririyo bugima bwabo kubatukana n'ikingoma batigiretwe
Tuarere toka machaba abanyanyimba mono na police brutality. Ekiombekerigia asimiu gia tere ngana kere ICC ko soera abanyanyimba aba. Ekandike tangani abanyanyimba aba na abana babantu. Na barabu. Yes, sure. Abanyanyimba aba na barabu mbaire mirimo bagokora ekera atomwa na batomwa atabwa digigia gisaine na batomwa atabwa debinto bisaine na batomwa go sebunduki aba tamasa siabere urutira eri. Igo next nere no go kwaroji. Igo bono as long as toko deana goranga nanje ebine birengere biane tari biande TV ose bionde korengana na toko debana police brutality teturarigina rights chaba sigari jina baji mbarabia ikiara abana aba barabanyanyimbo mbaraba muraba minto mbara abana baito mbare isabanto mbare abagaka babanto gosaba kungu babanto na baraburende gaki tigato bachali na ekero batomwa iya bande mbare babwate ekeriri anda baitomo lakini mbare bare innocent na barabanya na batigeri chinkoma na barabuga gato bachali na police brutality nero tu abamwajiri sana na barabuga barigere liguna ya gaki neba inga kieta kerikoba ba provide ekero montage inga kwata ke manda mano na gina rojo montorio kroka tena civic education ita kena abasigari ngibakora ekero kwa romo sigari to marabuna anene mi ojire go kurtaliza era ni gaja go protect because ekero go protest na haro against protest yao era monyanyi badete go akogokonya kurwa so lionde nero raswana ne mochake kurwana utatake tyo kurobekana uko ndoro na banyanyimbo nigo bara against tyo kurobekana tu abaru tu magena kego koraiga nara human rights chigote human rights yojo yitakire chiegirira banyanyimbo chitebena mwakore excel ingitwa koru abantu bakwaniro that was my opinion as we aboniga ekero abana babantu bakura abande batige ruchingo uzo baranya gitali actually ndiro muntu kwe media lakini we have not focused wana abantu abanga baranya gitali tubakore no interview tubade how it was bara the other story we are saying that police brutality lakini nde ebine birengere biane injebuna Brighton Makori. Mbiamona sana yo minto birangara libya umbi ya kabisa yune observation yetalimbe nengiyere kiagara twarura yakao koreka kurende asinche police brutality twayero maiso marore kurende mwanchu muligelia on which ground sekiagera ekara twarengena wakili gege wiki ya eta nigatebetenga omonyanyimbo korusie mbunde osegwa komo Kenya okorokorobekana iyo ni makosa kubwa katiba ijasema pahali na endebo igo the same katiba ya mochia muandamanaji oyo kuandamana kabwate esilaha osenerige nabwate atetukuritumika bobe osenigabwate chumagete osengosaliale ebinto osamagenderero osukusalie para gusambe para katiba kuna mahali imekubalia hilo igo both omonyanyimbo no muandamanaji oyo kembeto omonyanyimba mwakeligena abo bonsi bare asamagoso kurendekero tukwira na maega buna mwanyabantu mbiya gwate banga munyanyimba era ne bunduki yokabwate n'abantu bamanya narorire clip iberisa toiga ekero aba Kenya bali bakwandamana bako singirira abanyanyimbo na magena usononye nigaria tigo munyanyimbo ya ofianga kero kende ngo twikira bali na magena iko bone ikinege ntukigwenerete komochiwa na kogikeriwanga aba Kenya tigabatwale tabieringa nyomonto ngorobekanare awachana na mambo ya mawe awachana na mambo ya kuharibu ikiagara abanyanyimbe bale gali babalende olio gosali to me that's a criminal bali bagusali usene para bali bakoya narocho mongwana gitakoye sign post ye para kabisa those are criminals baby setasa abantu bakorokorobekana bagwenerete ko chorwa asiba talibons bakorego lakini bali bagwikirani paka babe on camera aromba gwenerete ko chorwa bayimukeri getambukero kiri chiko asengencho it is just a reaction one muna inche na etracha ko kuiranene nyole tuarwanire that is what happens eyueta kurwana nkoli kuya ekina kinda tebenga bali tokorobekana tiga tokore munega neiri bune katibe go teba peaceful twaro che Israel nkwandamana bale ngopinga bale bill gete batatageti but turarotia gas anywhere turaro monto hakirulisa anywhere turaro abakwandamana baruteira basikali amasasi anywhere yana abantu babugulete nanda mabango ale ni white in color
kumaanisha nga mpatagete they are marching peacefully as a streets chense yabo. Why Kenya intutoko into an extra mile komacha abanyanyimba amagena abanyanyimba komacha masasi uchesa ba Kenya mpaka tuanyolere bono fatalities abange sana na bali bagendete ko konyora chingo mugosi bali bagendete konyora ubuwena sinyagitari niko barabange mono. We need to really style up osekera tokoliyele twaligele on both sides na whatever ekyagara basikali mbaro bali nyagitari mbaro batara yulibaga batebenga yaye nateneine kimbegete bolendi nganyora ngwa kuliyena. Yes nabo gosara lakini sara kero tokoliri article 37 imoteba oserorora astairi gete no munyanyimba abe na nirigire aijandikwa it is right to yesome na boko nyigora but na nyenarire yani yini article na narirenga we have a right to assembly to assemble demonstrate picket and take petition to relevant authorities. Peaceful demonstration. Picketing. It will be busy. So it is not. Situation. Reaction. So every person has the right, visible and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petition to public authorities. Abandabaro bekanire. Party yo mwere banyakorire. Ano. Ono. Mbabu ati petition. In Kenya. Because a petition they must have again to bakuira. Bairo sera somo county commission ase gari bakorobeka. No nyankisia bayende ba match baka somo county commission. Baire ebirero byabo. So amangana yo gusambe para ntora yarora. Amangana yo kubatu kachimbonde ntora arora. Amangana yo komachana magena hatujaona. Katiba imeweka it is peaceful and unharmed demonstrations, picketing, and presenting petition to public authority. We are misusing. Bona sense ya Kenya, we are really misusing Article 37. Tura yele waburunge, achinse chinde, they are really doing good. Anango tegera rubali step ya imo kikuya bakoru kolengana no kugani kwabo bunakole. Yeah. Nande kerokoro bekana tuzageti ko si right yo muntu. Yes. Buno ogera asi keduka. That is ogere na ta traveling because one way they go proke para iko meaning ina umeuchumu haki ya mwenzako. Because Brighton akuna kurobekana ngoyo koko watenga wana gende duka buneli ya lusiali otagolo cha kwibe bintu kurume. That's criminal. Why don't people march boronge properly nyankuru mwembe mpaka ugatatibu muchibo songalira and about peacefully unarmed bagotera tunataka haki waenda bakasumu county commissioner abakuanere abatebinga I will take it from here wana tigatoira nasi nyumba cheito tokareki tuganye what happens. Yani hapa tokemba ine yani maandamano yense ya Kenya wanteba kemba ine bantumbaro with a wrong motive batali bono korobekana other people are enjoying kero monta wa kulige no siribo ma people are enjoying kera ntubara rumya nyimba akiro monte mbuna they are enjoying banyole opportunity yo kashifu moskali. That is very wrong. That's very wrong. Tiga kero to korobekana to korobekana no marembe nande nto borijisira maina njenga bado basigana para familia atira manyanga yere ba kwandiri tukoligoralia tatu mwabaka bona mimi nataka mwanangu manyenga yale kerabu atire mete taraki uko taraki wandons familia yangu ndira yale ngali ngarabande ba gukora bakubuli omubwasi miuro moja na bono ninga gijini mutakire korabeka no kurobekana kando murabo linga imaina njenga likyara no yo moino nan karombe ya babo dina bono akite barabo nanga yale ikyara ukabona turamanya yale ndo munyanyimbo korenderaira na abwato ketwali nehera kaira kabisa gatanga kyanyore mangana makong sana Morris anaitwa Morris hiyo nyingine abwato ketwe agateari nani ganyorete mangana makongo ikabanda kweresana ngituo kyarenge ngaye iretwe akirigonde na abwato ketwe
iho bantu mbara tonya kubwatwa sense ya Kenya lakini ndetoro na serikali nero tutumeka chinguru mono kubwata abande ndoro jina mbachi etali ase umurai mukuru bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta nere bagana rende nejibundu kichikarali ase mumuroye ibon tutigeta abanyanyimbo DCI ekoro butukibwae ikole torore na kinsi gusuka gujibuskore ndetigo murembobe ikiarense ise ya Kenya isikoya ntu bado no tole we other ise gosareka ebintu nabo birabe ebibe nteba ne toko mojani igana ya torore na tusuka gujibosyo ase manganade kurende nkaimena njengale because ekaro monta gwatiri ngomanya tole ngoiriru somewhere oiriru igang atafikishwa mahakamani obatekirwa se cash bail or se bond but intora igo biego concern about Michael Njenga hono Maina Njenga former Mungigirida bado nturamanya serikali oni manyiti lakini sisi hatujui kama bali bande kiano na mwagwasi mura moja mbamanyiti lakini serikali oni manyiti kiara nero ya moirete ngoni manyiti kira mbwato kerero tutajua ndone tujikomanya ekerara acha tutebi ndia tutuambia ngayale kira boni gantumanyiti ngayale lakini tosabalende na mbuya asale abebuya no ekera cyo kubwato kwa tomugana ekyo bona kidora atebi kira ntundu bwato kubwa konde wense turamanye ase ensemi sara twenda yebiro ekali biro bitu bigenda takominyoka sinini asenjera ya benere nataka turaenda ase kitabu kya Yohana chapter 5 alia mugano noro sara omotindi kabisa alia igoro yo monto yo mo orwalete miaka 38 years miaka 38 years orenga se litibelimo mata Yohana so igora Yohana erekati abo Yohana isano wayegerere ere Yohana isana abo torrena mugano noro abo yo monto titurali eri ayebiro toe ya jarali kwa jira tambasi nini nyigone daikoro tukole na ya jarara na na Joshua ya jarara isano nereyo biasa izomango isane yo sara se ibiro mtu tokutoe omonto moyo bono mambia isano Yohana isano neri all right asante sana Yohana isano ingani mwamwe karote banga omonto ekeuru aselitobolia bedside nyuma ase aya ndi arengeri lituko linene ly'abayahudi Yesu agatire kogenda Yerusalemu naende ale Yerusalemu ase geita gechingondi ndi alenga roro litiboli kurukwa ase Kebrania Betsaida na liralio ndi abwate ebiswero bitano ime ase ebyo mbalenga abantu abange abarwaire bale kurara emiuko ebirema na magata baganyete amacha turubaniwe na kiekero gite omumalaika ngo ikalenga oswa aselitiboliria oturubania amache nabo nabere oyolenge ko swali tangani nyuma asa amacha turubaniwe nigalenge ko wena oburwire bonde bonsi obwa monyorete na alengaroro omonto gete oyolenge no burwire bwe myaka 35 Yesu agache komorora oraire konya umanyirenga obeire engencheye amatuka mange akamoboria noligete ko bomugima omorwaire olio akamoiraneria omonene tindi no monto kombeka aselitibo ekera machi aguturubanigwa korende ekerongo chichainche omonto ndo swali tangani asende Yesu akamotebia tenena etweke gasero kiao ogende elio kegima omonto oli akabomugima agetweke gasero kiaye akagenda amen ebintu mbira busara asenginjo yebiro ebintu mbira bukurigereria liraikandiro
igasirira ika nigo yakoraki yaturubania maji ntobwate ritiberio ari goturubania erigoroku bedside igori nano ajo turuba iga abantu mbarengo amagata ebirema emeuko mbarengo lakini mbamaete bonsi no barenge emechande iyo mbamaete narireka ngo jariria turubania maji tukwara ko bege igento kiarenge kinginjo no gotangana ekarorira ria turubania maji ikobono igento tumaina goikobo mutangani konyano na maseni ikamaseni alire kiraje turubani una kore kerema ena to goika gosoa mali igobokonyi bwamboi buna korumuko kwa ibuna lire ikariachire igotote bena no naba eba ukongo ibaringa no chire lire ikariachire ni abaje gokominyoka kwanyorana Joshua soirim obweni ige competition yarengo sana lakini ndo yarenge tangana uikobe oyubweri tangana uikuike gocharuka ikokero ko bari tangana ngonyorura masini gete yanko bweno le korwase oburuire gete bono uyu obero emiaka 38 igontebi arwa 38 igolireka nduriko tebu seria gaje kila lituko zigaje mantiri lakini lireka ko jeria ngiria kwa ya turubania maji ande ndote biringa ngaria gaturubania lakini ndimo mostly ndimo aba bono uyu Yesu ngwetaka na maide no yo nere taka bono Yesu akumubona ki no taketoka umugima excuse yako rwabunge ryadena wanene tindi na monto rireka ngo jare tindi na monto ngo chigotema kwenda na tanganiru muntu ntanganira igota yari Yesu na manyete taswachite straight mpaka sara gatiga kero monto agachikumubori ngakie karendu lakini bono kwegena kwaye gwaje iko mwanju morena amasini ao naro ara segete lireka lya turubaniri bono egendo gena ngangana obo motangani gosoa imari obwene tali wedero tali na rasmo orwale physically na bokurwale ngoro yao utaramanya sabi lakini gaachire mwarigani asenkoro yao buno ya mwarigani konyo chande kire miaka 38 iyo awo ajane kire nemeke oronya na madira lireka ndiro abamu abambaroro igokoro aba asebani kunya kugamba bare and by the way mbaka atambe na benga mwe swimming pool waliga chinse mali abantu baikaransi awakuwa mbali sana lakini nga ekero engaki yawo yaikire your time ekero yaachire everything happens handenga by the way egento gekorango kinendikia ngo moyo tacheti gochoroka ime Yesu tachiti amte ono ndatirire ikarichiri turubani ngosugumenche bweka amubole akanyora bono ko bweni kwa instant amubole tinga noga nitiko bwana oria kamate anda kamwera the opposite way ele bande akamwera ni amatetina ya murire kana bari goja turbani timbo atimontogo bo Yesu yeti ko gendra bagende conversation era kamatina bukia serokia ogen aliona amesumbuka kwa miaka 38 years ine miaka mengi sana so kupitia kwa imani na Yesu na bakororanga kuachande kirande noga netisani gentiki tigankoe bona ginar ko bona Sara ekeruru arede nyasa tapanyeti osina mai anajua amanyete pi amanyete kirigendo ekerokora anjara na mai ingiye ko yararende ago gotiga kwara arajero sigwa cyane baro chenga no bora irenchara but you don't want to do any effort tota idiko make any effort wasana wane njero kumusaba yesterday karona bwatabageni korose kanisa ya embassy nya kwa home church twaligere tigoro ya masabonga we don't know the formula yoko bolia masabo boronga we need blessings tutageta masesenyo but yenchera yo wekera Yesu Kristo tomubolie in prayer because that's the only way to communicate no manno ito amasaba ito taikeraneti tara ikerana boronge we don't know the formula nakito wenete gusaba ngoba nona na bora nyore no chande gete miaka menge kero kende miaka 40 kero kende miaka 50 but tura amanyanga naki ogwenete ukwana na nyasawo egere agwikiraniria magani yao alioganeti igobane nditangania abungangania baraka sako ngangania baraka hande gotaka ko motangania sege ntumbuya ekyaro yirire ikiria ari gojaria turubani oyo gotangana obwene ogen ekero kwa bwenire unaendanga turi gotene na bono uko jigweria ta kabisa njya bari gwiranira rindo konya abande kero kwa bwenire you have that healing
ngibatale gutena basu no na ekero kwa rase mejando okugenda turikugira na paki ngakugira na nende ari banta banki babwenire bachire ekero monta bwena banki bare kwenda bachikorandia enchiri baje thena babwena andi sugurire banta ekero bari kubweniwa abane bari kwe murungani ngakikwa bwenege yono ne ase mejando mbaro bate tonya gutware mejande iyo kibagoroje na mbano bonjiri kwa mabara we barochera lakini yasahere nata tukurusia bwa sore ekiaro tumiriri raika liturubania maji yobono manyana ngakyoko ekiaro yo nawe ka otebana eregenda otebana iya maji nguturani gwarenge nabale koba umutangani kwendo lakini tabwate muntu komoikia ikia konyoro buruire bwa mwengere rigata no buruire bwa konyoro buruire bwa mwengere nabale korora ya turubani lakini tago ikoro yote teno na abale ngabo ukalia abana baranyana baramanya Osa maja turubani ono manyeko sa maja turubani we ni ali raika osoe aserit velio obwen osebono muharika ni yesa senkoro yao atena ya ali koko na sembagalitibo bonde nya saso enkoro yao akobwen ikera sore bone yitibo ndio nya sao gocha asore agokune akobweni korwa semechando yule. Amen. Amen. By the way, ni kujingangania. Wewe kanonere menga se Biblia to Brighton, Reverend Brighton, sorry. Nturuchu mo koyo lenge oiwete nga Yesu ngwetare asomuganda. Nkuaroche vile alijingangania. Igaboletyo Yesu mwana Daudi ogweta bono. Alikuwa na ile commitment nga weikonya Yesu weikankoreki weikambwene abande libare ko maita abande ba mo kaneti kuga liba ko mo kana lyagwaga the roads kabisa ya recommendation inga Yesu mwana Daudi na koigure ngwetore gaiga ndorera mabera alijingangania alikota bunkugore anabenga mna ruto gweta that you are making noise ngorole mnogo kanyuga ali kabisa lakini yeye alipiga nduru yake yote tebena umukono ene rari ko batake geturi angepita so lazima ujinganganie masubati ulio likurwa manyinge miaka 12 alijingangania akajifinyilia mpaka akashika pindo lake Yesu ande ukweli hakika nanyore tukubwenewa igogwika emebwika ne itokora se Biblia muntu tayo ikanastege seronga tiganye saaje lazima enonyo noyo ochite seriga teriri atebetenga gakiunde tayo kumbeka egero gusiso namorera mabira amubeke igobono it's high time twakeli ogitujitafutie baraka zetu kinga kichinde goika torigie ama sisi ni Nyasaye oranyo Nyasaye ombetiga agopime tarorenga what are you doing ekiagera no wate Biblia egogosome yes omaitena burate na njitindi kerema atindi mauko tindi gentoki lakini no bwato borema poko burwa amonne tanya sase enkoro yao no bwato borema gete botaragera oikeranie ase biriwata gete goikirani ikobono borema tali boli obwatena oikobe physically challenge no borema mboro obwate bosiekererete no nejibaraka jia yes Bono mambi lakini kero kumtumainia nando unganganie baraka zako asimambia bone na boko suka gojibosio bado na boko nyorana umefungia baraka za familia yako osiekerete baraka cyomo rugio cyomo gako cyabana bao ibono nitakero twaleke bungu ogete ngie baraka ikera kwigorere amaya elindo suke gojibosio ase enjire yama osa seyende ikyarense yonse bi no de abana no biegu bionse bi buna tobwa ati omonene ebiyonzi bye vanity na andora zero bugima bwakanaga abantu boboli bale na ndikanya sagoje ngakia gocho tole banga ebange by the way tell us more physically challenge development that avire anya komenyete oborogime anya komenyete ndamwa muime anya komenyete mesira ime anya komenyete kunyo gusukia mabebe aya miaka nenda mwaka rudi iko kona gusukia bebe lio kalio korochengo yumina bwato buli mobane gukobwa and by the way la kitu mo subati omanaro ndikirete korwa south mugrango wante bingachi tukubuka iga akanyore ngombe nerusirie obosuguni nebutoire Mbama idea sibukari na ngombe tigirimo ali sibo tingma idea ire tachi kwa busera ire tachi ngombe rusiri kabisa iga antu ananda gotebe ngombe ikuru akanyegurete
yana kugani mbegu yana ng'ombe kuragera buya but bona Joshua kubone ng'ombe ko bekuru muzira iyo mundra wanyu bekuru muzira bana ndo beka chichu bamezumali muzira so ngyo koruseli egasuguni kerina ng'ombe kwetangira chinki ya busera kabisa. Why do you do that? Na bengo monta kuna chibichali byao, how do you work? Ng'ombe takwane ng'ombe tatwara deni ya mondo. It's high time abantu tutigenda mwamu. We embrace obwanchani, we embrace obwama tobuya so that tomenya bya buya sema tabantu sara nababe mwanya bantu nababe tole kiara ni wani wawe na de Joshua na no en ma de no na mashabiki na ninya sauto konyete no embona botuka na buranyo na bantu mbali ngebu isiko no enai lakini iri basi nyana ngala Joshua to kwa Joshua na ndiro ko kwa makonya na mabarato ketali nka korano monto tambo keruru bago wa umina ngege ngobono monto iteta waranga ni monto kurwane dirisha monto kurwane dirisha kona bantu bacha buo lakini sari yama sabona ndo no monene ebasi nyana bara roborabo bagenda barwara bagenda yasawa baturubani bagenda aibono we unaishi kwa neema kwa neema ni kweli ayo na yebiro asemambia bonia imetena kwa nyoro gosemeria yato mutamiro monene atubuire ons ayo na yebiro asemambia bonia bia sano mwancho murigani metegwe somirie kyagero murubirio yoiga bwa yebiro nigabwa togosemeria ogosomia noko tusukianga Nyasaye ase chinkoro egere tucho gwikero gutulika teko babyanga emamberia kereke tulelikera abugigwe abantu bache kugenda somuriro twamanyete Nyasaye ngote barenge kero manyete na endo tigo monto mino anyare ko bagagoswa ase gintu kelio manyete utamukaneti abura ng'ibyo biri byaye nayo kubariro kwa sababu ulijua lakini hukumueleza igobono tiga tumutamere Nyasaye na nditokongia masabo turu ase chimbwa chimbe tukuna ko manyekana bagusina barogie byata bagusina abanyandamwamu bagusina abanyaibero bagusina abanyamesira ani tumepatiwa majina mengi sana lakini ndio it's high time totoleke tuenda sensemo ye SMS ibiri se tukajirya tumiroja studio simambia boni ga sensemo ya check wakire bya habarari bandis TV tichirimo na bati na beta kerikori tichirimo tichirimo yo mwisho yo omutienyi ogatano na kabiri Nyasaye bwanjire obogima bwaito bogenderere igoro ase kanisa inchiri nigo ya totebiri tobe aba macho gonyerigere linde kiagarando je na Chris yarogo ke gusikia orero kwalika nigo kirege komwasi nini lakini tayangalia to yeli fresh ya semambi ya boniga ga Brighton ekororekana wasoire serikali ime ga kibuna to sumbogete iga abanyanyimbo nabarabwo nababe nigo bakurasa onde bwensi no tandamana bine biranga bya narwa atigotari naso serikali nje naso abuna umusigano mwana muntu go muntu nerdi ate kuruturigena tukore busy because abaro wamefinyika na uchumi bado na wao wamefinyika kwani barabuka aki ite sukani elili amaguta neli na baro babwate emichando yabo kero uko kuruturigena bono ni go ba provoke na kinaro go kwana ikotinda so serikali kinda soe no kwa trivia umejielezea vizuri ana nazoeleza serikali lakini kinda soe ngakie hiyo asoe takoba asoe kanda tuligeria mpenye alright bia mana sana mwanchu muligeria batumira wetera senchira ya Facebook Samuel Nyamari agoteba Honorable Nyang'au Nyamari Samuel from Nyamataro Kisii whatever following na Mama Max, Mam Helen Kimto Nyang'au, Angela Nyamari na Stahameri Nyamari. Asante sana mheshimiwa asokuendera gutubwatia Edino Mwenga whatever koroka Jado present watching live Sarah and Brighton ga kitu asiririe omodikono ito Nyang'au Mosegai oyole esokoro ya ito Paul Getare South SDA Church amo nekenyoro kiabo gisange nyamanagu nyaguku gionse. Asante sana na ende pole sana sogosiri omodikon Nyang'au Mose familia yo ya Nyang'au twayega ne irio pole muchinga kiechi chobo kendu
no musunto monene na bali mwensi mwasiriri cia matiche na silibwa to abanyura senchira bene bono mambia na bali mogenda tukurwanirira magimasi chinya gitari ao tobaganeirio kubwena kwa bwango Ensuria Maita na Sunday Lady abana Sweet Boy omwana mokorofi na Smart Boy kura Melin Salams Club South Mugrango agotabanga hatubanduki hata kidogo wapi Elder Shem Moreka Masai mwenyewe egwachi ya inani size A Nyamusibuonderi Jared Ongeri na Manjuma. Asante sana Ensuria Maita kura South Mugrango. Mama Regan agoteba tunde yobesho beshae kura chinsamo cha Nyangoso agoteba asante sana kwanya omongwana na arabo kuro kwa Henry Mache kura bokina migari Nyangoso motebi tuko pamoja agoteba ngatima pana kosa. Asante sana yobesho beshae Enoch Mochere kura chinsamo cha Sebania Boda. Hello my brother agoteba na good morning from Sebania Boda wakiri bya Kigima akuganilia mama mwabo kuro Betsheba kwa mboka ole biombe Mwanyabando atwali weekend ya na wanafunzi wote wa Boda Hill Academy asubuhi njema agotebatia bidii kwa masomo na team silent watu wale mambingi. Asante sana Enoch Mochere bia mono sana kwa chinsamo cha Sebania Boda. Nancy Kemta goteba listening abege to kabisa goteba nwalime Dominic Mangabo Mochengo good morning team Ensakia ose good morning Ndizi TV. I'm watching live from Pipeline Nairobi ngona lema machoge cha chega kero area tuko pamoja anda kubatebeli tukoligi y'abantu baga kero. Asante sana Victor Umondo kura Nairobi West aigati nanya kwa machapigo ikalia bu Umondo na mwachange family bategereta bya kabisa hadi tamati agoteba show iko fire na iko juu tena zaidi na kuambia ikia babambia mono sana kuna show ingine Eastern Central Africa Ensakia inatamba sana. Victor Umondo na kora asante kura chinsamo cha Nairobi West agoteba gotoma pole uchase familia Mumondo ebwato bokongwa sogosire job Omondo orai ni weli tukolia Friday yakoleraga sana pole sana twabaganire obalemu nindoche okay Onguso Henry agoteba good morning Ndizi TV. I'm watching live from Kitengela na Henry Onguso Nyakundi tuko pamoja mpaka mwisho abochinsa macha Kitengela okoromo ngono kwa Kristo Rina okoromo ngono kwa Kristo Yunge nomo subato kwa Esther Ngwae bama iga kigimachi semo cha Kitengela Isanya Tundo Mosongo nera agotebinga na onda chinsemo cha Eastern igasio Kimau Machakos County agoteba tuned in. Devi Witange agoteba kurwa doa Qatar mbono twibangire kogendega sime ya Hamad International Airport no musani one Charles aka Onsongo amaiga gochase familionsi ya Mwamandere representing Kenyorogionsi kia Makairo mbiamona sana emiremero genda gabu Hamad International Airport mokole mero matengo mondo nera nkoro hoteli ya Buga agotebando chebwa kiribu ya pi tole komo buna botambe hadi mwisho akalota yanga gotea sana mashabiki wote. Asante Francis Onguso kurachinza machari Riyabe base with my beloved wife Ruth. Niko ndani kama kawaida watching TV live Ensakia wapi hawa Mam Josephine Dad Mukaya Sis Reila na Maria Brodiuk and Eliud na mashabiki wote wawe ndani kama kawaida Ndizi TV. Okinye Dismas nimekuona wakatebanga uko ndani watching and listening live. Let me wish success to the students of Bigege Vocational Training Center who are doing their final exam. By the way, nkwa baganireti ya mayakure wiki elia abana babigege Vocational Training Center karamukora matemuli tukulia lero twabaganirya mayakigi Madelphine Moraba whatever. Good morning Sarah Brighton and Joshua. God is good all the time. We could have never made it today but renda whatever nyasaye otwanchira whatever litukuligia. Ian McDonough whatever. Good morning twabokire mwabokire yabono neke bagompaka mogoroba tole 1-on-1 imeya Ndizi TV. Walter Rioba from Embakasi Nairobi akalwatanga noali live. Claude Nyakesi baba na akorodre kurwa chinse mochia embasiga iga Okinye Dismas na akorodre gabo mnotometama iga kabisa yabo Vansi Keri Moli kiongoza fanayo nserio mbia mona sana Mokogoti Asiba agoteba kondani. MCA Thomas following from Middle East
Qatar oyo nini coming MCA Thomas Meroka ndumetinga which ward Thomas Meroka ni coming tuambie ni wapi Keston Chari asante sana brother kurajinza machama Moriangoga alechinza machama nyinkwa agoteba good morning nice week ahead Tom Mosomi bwakire byakurwa bumabacho nyaiwe Nyamira agote bitatu mwabo Mosomi Omura mwa Agnes Mokera Elizabeth Kesari na Lemeki na Nyaribo basoime yomurubulyo Bikoro Evalina asante baba goteba morning Sarah Horia Brighton na Joshua entakana ya Jen from Suswa niko ndani salamu zangu kwa baba mpendwa Evans Ontita my son Gifton Oino my mom Divina Mura my sisters Rose Lydia Sarah Ontita asante sana na Esther big brother Samson Oroswa Geoffrey Onyancha Chrisorina na Chris Oyunge hagoteba much love timenza kembe mwana sana baba engineer Vincent Maina Echui abo basu watching you live from Bosansa PAG tuned Douglas Obocha goteba morning niko ndani from Nairobi Rescos Charles Nyagwoka goteba abantu nabo bagochegia abaskali oyo tebirenga abaskali mbaguru tambunde busaigo ekerobo gimabwa burasa ko nguneba nae Sara kuseneba nae Brighton what can you do agoteba abantu batige gochegia abaskali John Kimori good morning B and S Brighton and Safi. You always give us the best, all the best and blessed day from Nairobi Mwihoko. Safi. Asante kotabanga tokoba edosi elibatagete mpaka to much kwenda overdose. Na batutagete igo azi nyamzi didrigan awataba good morning niko ndani hadi tamati Mungu awabariki sana na kazi nzuri. Bia mona soko banyega sito ningia azi nyamzi didrigan na mashabiki mwenzi ndo changa narachi bia sana arogoni garote bana ritkuri igoro ase kanisa injiri nigo yabatebetie tibaba amabanjure gusiti to amabanjure wina ro Chris kurubugusero raganga tima banakosa wikinchema abantu to amabanjure kero tobe msurengi Grace Ngwenyo likirabu nera Grace asante kroki jauri nyansiongo burabu constituency yako tebanere ya kondani bia mona baba karibu sana. Morning my team, it's a wonderful day that God has allowed to wake up alive. For me, the Ruos are killed more than any other tribes because Lyra is a Ruo, and that's long for sure. The police deal with the Protestants by giving them security. Every day, Kimso Motangi. Metoa maoni yake, muna bagere basiri bogima bange, yobono rende na isa raira karamogere. Timaiti, rakino terina ayatika ba nyanyimbra barbarende abanto, ekero ba korobekana. Na ina aragendrete, asinzido yake kuri nitoko sabo mwarembe. Na abantu betange makurita aba mange kikoragense ya maneno so magani tukara se studio Emiri kwamboka reto jogwana mangana IT good technology medento kwana mangana siasa ko January mpaka February that's wonderful kana roche na this is ayo kare gonzo ke wana mabi mbuya we need to change sometimes kagichege ntoke ku add value that's adding value na dinda ke din sogeriwe sogeriwa yasana ila kitadana Emily kwamboka ngoja tu kwa na mangana IT atudaina technology ngakia chire ngakire Ensakia we are diverse we are so broad we don't need to stay on one place January to December ekiagera igo tutete go sharpen mwanya getingi eyuere we are all round igo wana mangana IT that's very okay tiga tobe all round tiga wantu to idagali utanisaidia situation jini tora body madam akijaja ndani ya nyumba yongo chara simambia boni ensemo ya IT yato jukuriria mangana aboni mete serikali ya tena korosiri jihab jia mangana technology internet ibaruta muliza digital ngakidora akore ebinte binge wetera senjera yekerero hayu asante sana by the way narugo kwa naligoro ya mangana ye talent maite squeezy it's about talent kuna kuligeria one of the TV stations ngarora abana bali chibarongo batatu very beautiful ladies koro Moipei family ana bali mother Magdalene
okay nevire rieta lyo yo makuri ndi wetera ogotera mate mwana birbi achagete gotera long time ago even you can if you can remember abana bakesana bachagete that means abibuli baba bwaterete bye bakora abana aba ogotera a talent yabo no gotera they invested so much iko bana babibuli it's high time mwenye korocho mwana na bwate talent nyerende kuza hiyo talanta kwa sababu for sure italipa bana balikuwa rochigo bale University of Texas banyorete scholarship bachiko somera music and they really their vocals nchira bale gotera nchira bale it was so melodious iko bana babibuli it's our challenge torro mwana nga inkegu kikiria bwate asirwe ebiyesana mwachibori twenda sense mirindi studio turakora bintu bire bitatu na Joshua tukwira ndo kwenda sense ya Makori KE news agatebanga atujomsalimia leo by the way Makori Mandere ari Nairobi by the way atumekusalimia agateba leo tumemulenga atujomsalimia na Jeff Gichana Mwamba from Migori nera agateba narire ebiyesana Joshua ndina kubekare egenteka mabu karotore tenya gukwana timezusene timedire lyabekara kindende na kwarora abana batutebi ubekire lakini timedire na kingo bonere lyabeka lakini atano ubekire ngochere it's coming shortly yesana yuko mokana ko mantri roja seskini ya manjuberia moroberi bari no gendrede ende bwebwere ebiewa awasinjira ya abene asimambi yabone no roja TV ya ugabo process nereyo abumonda kwebwera chibese sebio akorwa sensemeyo ya Safaricom all right gomoka na go monthly na Safaricom abuna abantu muntu mokenyo ndo bansika icho bwate line ya Safaricom ebe mulika mwizi obwate simeye taliko so online ebe ni smartphone obwate na bogo so asema Safaricom app you buy a go monthly bundle go monthly minutes go monthly credit gere bwibe kasiri bagali giyali okobumo bwi na ndo bya smartphone go sema Safaricom app nelinga ngo speed niole sinaro goncho kana nigayo gokunigege chara inaenda round inaweza kusimama kwa pesa taslimu inaweza kusimama kwa data bundles egere bwenyorera free data bundles cross company ya Safaricom ekiagera nga Safaricom ya chirange na igetete kwena nebyegwa uchumi yako ngire yonsi onyorera milioni ya mana tete kinko yenyora nitawazawadi kwa sababu pia mimi nashiriki lakini wana kidogo ige smartphone yanne watu bukorekano porogendera na botumekana kujo konyora na tokonye bintu bike asante sana igo bono mnoro chabo se TV yawe bintu bire moyoyo bintu bire maridadi ayagenda onye ko bwate mulika mwizi igo go dial *544# osogende to my Safaricom app bali mo bwate smartphone mokokoti otebere thank you so much Sarah and Brighton asogo nsogelia bono mambia asante sana brother kiagera you are one of us biasa tuenda sense mirindi studio tukirudi tutarudi kwa magazeti toronali airobota semambi yaboni all right Ndizi TV Obwansu Gusii. Ndizi TV yetengia wansu Gusii TV yetengia wansu Gusii TV yetengia wansu Gusii TV yetengia wansu Gusii kigekogera tuko ekona yabeire na mbeyemo kigekogera tuko ekona yabeire na mbeyemo simeroberie metindi wansu Gusii simeroberie metindi wansu Gusii amangana maya wansu Gusii samangana maya wansu Gusii meroberi yobosemya wansu Gusii meroberi yobosemya wansu Gusii chingera chakogokya wansu Gusii chingera chakogokya wansu Gusii si yetengiba wansu Gusii
ekerole asumu chibuogembo nichisemo chietanaine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebirobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano nisato, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Omuremi giata company ya Sidco nigigo kumanya iguru yichimbusuro bwate echuchi kwa mabwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa egatiye chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebren kubyense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirigwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatiye 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase company ya Sidco nigotoko kora utafiti yechimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obutati boisaine chimbusirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na enotisano nemo enotisato yemo enotikianda gose enotisano na ibere isano nemo isano nesato kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco yenerenga yeligesalinene omwanchumuliriye bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televishoni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugu twakiresimi ase namba enotisano na inyesato isano nemo isano na eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyogwe chiro ya embassy ekeroko gendanya koe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomo Gusii esukuru yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track
D1 echuchire PSV oburundi bwe Jumatatu cha 14 sita. D2 PSV oburundi bwe bus. CE heavy trucks. F PWD cha bantu bali nobolema. Bwigombo bwete short courses cha BCD na B executive. Obuye bwukwigira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka serituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii. Bienvenido mwanchu muri Ndizi TV kaltora sense meyende yo mutumo Joshua korere bunamanyite emero beriebere tato ana sense meyo yo bonjuri ondi to kuira sense mo yamagasete asemambi ya boniga bana twagotebi gekuragense ya maneno sugedeka chinke sana toso ya sense mo mjada bwitu kule lero ngwete no magani amechacha ndana nyumba ashafika ashadunda ikire producer wandino ikire noare sense meriende ikego ikense ya maneno so atakwa ndani ya nyumba igaiga tojako mjada kana twatatu kwanda mangana IT leo nduru kwana siasa mono kiara siasa nero twaraye kwanire na ndemete siasa siasa lakini amagendero naro siasa te kwerero bado ikiara ndo bande baje prepare for 2027 yes ando baje gwera inina ki 2027 bono Kenya kabata bange bago focus amangana age siasa kubwa magendo bono kito dena Ensakia kote mato twara ba enjira gete twara onjuri bintu gete abuto twara debi monto na no mbona uto josomi monto na na kretiaga sia bearing akyokora abantu baito ngakyo police brutality tonyora go weita ogwesikira nyumba lisa sirikonyore mede ndabitura asomya abantu igana totena Raila na Ruto bado mbaenda kumigana na bado mbara amwa guikaranza ayeningo ojo na wana tiga baikaranze barabuka banyene bado na boka basara bara decide ekene yes by the way mede wigi na majidi kanisa na nyote monto yo mogara ko Ontita Brighton ngakie kwa babo ngakio ko tomoji kanisa kabatenje no pastande lakini ndende neli na ekanisa nero etige koba hypocrite baba platform baramana ande bairana maiga badeana bono na tiga toba Jimmy dieta toba ikaransi pana tiga tobe abantu bale bekene tusimame kwa ukweli tuwe wale watu wana condemn which that is wrong ndokere kibe let us all condemn no I go chibes no taiwa yes mama call us spade persons of principles call us spade not a big spoon igabano ayo na ragendreta sense ya Kenya so it's either inje na ya to kwerenda kiagara kwa Raila ande ka kire basa andai Ruto ga kire uso mwana Raila okule uso mwana Ruto okule hapana so ni sisi tobe kioge kegotieri kioge kende so that tumenya sense togenda sobanga zeti yeli tukulia lero yes ige tukira rodane boy yawe atwaro gorkano age iyo that's normal you can change batteries or dendinga kiekoba eban tigatonya gote abana tochigo so ase na bogo chenja
Ona dio ninjojo raje ajo twera ria kinendenena mwajumuri tutaka toso asensemo ya magaseti asemambi ya boniga ekatute turigirina na arari ara sensemo magaseti bono kwenda leta aria ara sensemo na bokondo nyarete kero toso asensemo ya magaseti asemambi ya boniga mwanjumuriria torena na arari aeropolito asemambi ya boniga asemagaseti ito ndubate gaseti ya The Standard ndubate gaseti ya The Star The Daily Nation ndubate gaseti ya The Bible Daily ende tu manyina na arari aire obolito kulende ayakwe obolito mono asama tukaya na alianse meli ya agesiasa no kurubikana tiganja akiri gaseti ya The Standard asimambi ya boniga asumuri kwe gaseti amurigedena hustlers ni gobono bare asegetare na se obokongo bonene ase ense ya Kenya muri kwe gaseti nigo achorete agete bichabu omonto yo mateneine osi wo morere kebemberi ekorekana nekro ya renge asensemo yukurubikana bono nigo asorasi abange bataramanya ningi kere serikali tegere okora anene kerego tebekana muna engaki ya ejikura gosekero abarai bari kwigiri chikura abange babo nigo baba etogo semeli muna bago so asebirogo usibago so bisi nigo baraji kubagajira iguru ana sumurbe songona the promise them even lakini bono wikaboni yakendenge yo yeikire ekarondo ja asorasiga yabaga kwana tena obogima bwa kongire nade bwa baikiri ensinyo ayundu jenyeleri asebechi yagati abarimu 60,000 teachers ni gobono banyari bakwanga na gokana buna mbari gokole miremo as a junior second school ayundu jenyeleri torona ningi gosege koirira abarimu abugo kana odachi koba as school cha junior second school nindo jegaiga inangaki crisis bado kendede ko iremeri asenzemo ye dora aindu junyeri asenjera yobogale noboime asigaseti ya The Standard sara aina rondo chamurikeire asigaseti ya The Standard bechi entangani. All right, so mwancho murigana nchini gombate gazeti ya Daily Nation kulendo Jesu Siriru Mowait nerna gente gutubate koro kitutuma saba Albert Kirera korwa igonga bomariba watabano walime munyakiro goito Kennedy Gisemba sante nagende tugutubwate live and direct Teresa Kemto nere koro chinsema cha Moranga awatabanga Brighton na Sara Amorio kambemona sana gazeti ya Daily Nation engane mwamunelinga shakahola hora State on trial wane serikali nigera sogote mwoko nene ekarondo chebicha yomurandia bandia nchenko moroka Paul Mackenzie nerere gabo ase ebicha entangani ekerare kobwatia igoro yekina kiaye ase kigambiro gya Shansu Law Court muri kibagazeti na muri kiretenga naki shakahola hora egende tokore tobokongo aso wengetu nelinga security agencies judicial systems nigocha machigwe ase ama kweli osase amebere y'abantu abange ubagende tokutoka selinani lya shakahola okoranga security agencies go se chinse mochibulendi amana judicial systems cha machiwe kigima ase mangana yagendrete victims of families in agony ekerobono results cha DNA test chigendrete konyorua ose chire delayed up to now ngachi family nchiro rochitara manyanga abanjo babo mbale gati abali emibere yabo yatokire ase nani eli gosegendrete gotoka inside the mind of the cult leader inga imeyeberangararyo bya Paul Mackenzie nkikegendrete aroro chinga kyagendrete kogendera gotangwa state holds fate of detained victims of cult massacre aninga serikali nigegendrete gutanga the victims cult detained victims of cult massacre bali baikiranetie bali bari gokonya Paul Mackenzie nabo igogo ikabono iga nigo detained without trial state versus Pastor Paul Mackenzie ngawe ikabono iga serikali nigegendrete kumotanga Paul Mackenzie mbaramu igorera mashtaka ndonsi ikabono it is state versus Pastor Paul Mackenzie oikabono yo mto Brighton ndo mwancho murigereria bugeteseni kya Ndizi TV nigemebere y'abantu chimyenye 25 425 current death toll
I mean death toll ya ikire bono iga nyuranga emebere niyagendrete ko rusigwa bo igaserina ne lia shaka hola mugano yo noiro bolito mono sana se gazeti eri tukulia rero ase page ya kabere page ya gatatu page ya kane ne page ya gatane ekara kwa nyore gazeti yo no chakora yonsi asenchira yobo ikeranu waigo ase page ya gatano na gatano na limo ne litoligereti ngabono liberera litindi pressure mounts on Raila and Ruto to hold talks yani bono abarai babwatani bonse nigo bagendete kubulia Raila Odinga amano maraibuense Dr. William Ruto banyare ko babago kwanirana egerense ya Kenya beboronge eyemaega yazimio lomoja wan Kenya koralia buna litukule Jumatatu na ende wiki etwachaka nigo amagen amandamano osokorobekana ko gocha kogendera gokoreka chinga kie serikali neregendete gutene na kidete kabisa na gotebanga mbali go chugwanchira na mangana yokorobekana sense ya Kenya onoliberera nigo liregati ababirabu banyare ko bakumirana kwa razma ama kwa lazima banyare ko bago kwanirana epeji ya gatano na kabere nero ni murikeretenga naki a wave ya arrests and abductions again that could raise concerns yaninga koranga President William Ruto leadership style nige kare nkongigima igeranda scrutiny nige agenda takumuri kwa kegima ekarabano ko bwato kwa bantu kwa ichoire mono noko abductions kusomonto ko bwato na gusira ya chakire kurigererwa bujanga ase serikali ya Dr. William Ruto nige ko bwate abantu muri gazeti yakare batebanga nigo yairanire into dark Kano era following reports of arrests, abductions, torture and killings. Ayono chikuira nili mwachumuligira sepeji gatano na kabere gazeti ya Daily Nation. Wega sepeji 10 ne mulikeretenga na kibono ensemo yobo cheno. Ayana mangana mayakuru ase ekiombe kyobo cheno ensengima WHO. Eyobone kare watabanga abantu bali bamenyetane binyinyi by'enyamoleo wose HIV korende bire suppressed. Yani nga batumikira malio ga senchirengiya batumikira malio ga lia kalekorwa mna antiretroviral therapy banyatumikira senchirengiya mpaka bono chinguru chibinyinyi cheira ni wense kabisa yabere suppressed asebirengo bigoro wonona ke ekyombeke goteba nige gotanga abantu buna abuo batumikira malio ga senchirengiya ebinyinyi ebitaliko ba detectable nigo bono batachi kwambokeria partners babo ngabono bachakire ko ba free from the virus because the virus is already suppressed igobona abantu bunabo nigo batari guchikwambukiria abanji babo gose partners ekene kyombeke abacheno ensengma WHO asamange na bagwesomera ACPG ya 10 nense moye chigosoli nelinga Gor Mahia pays dearly for contract breaches yani soko enda mamincha noko igwanana asamangana ye nkoyo nigo bona bakari gwakana dearly mwancho muligeria yo manaenda mange ntochiko yaligeria CPG yo mwalyo kigima ase gazeti ya Daily Nation Brighton no mwancho muligeria ayona arairu bolito kigima ase gazeti ya Daily Nation Biasani ngete wakwane Gor Mahia litukoria ngyoto rebobe Aisha Bana FC yes no ikarasi ketikia usi stadium asa barbatanya korege kombe kiribabwa kia National Subari ya irira mnaba uchoso Kenya Premier League mambi baga kebegete stadium koranyori baga na Bogota gojo orage kuna kero kebicha egobonne maliganyo yote bajiba sponsor ne roro mange captain 01 manyete enande bajiko to tebire maro base mangana mayaye news ya sports kodende mambia toribo benebwate a function ya sigetikia usi stadium elio kaldo chukoma esa ponsenya egete kombe keturage kuna ekiartari raisi for 17 years ya beira sobukendo ngira na by the way na rojibyanga Gor Mahia na kiekari wakana dearly in fact they have been locked out of Africa Premier Club competition CAF CAF Champions League for failing to honor a payment agreement it made with 3 players Nabaigo ya getusko. Alright. Tengira na sika seti ya testana le bechi ya gatatu ile murigede na
bono korrekana bune serikali ni yo ikaba targeted aba bali bagusira omubasi miuro moya bakubwatwa bisituko lya Saturday gosituko Jumamosi mbabwatwa musfati Baurini Njoroge uyore proga kokolika sense mitandao kubwatikana n'abanyanyimbo barabuni bahote abuna nigo banyorete amariogo yo gotindia asigari yaye na asinga yaye yedete kabwa kubwatwa kurende matagarua uyoro yomo bwabaraye sense ya miuro moja nigo aboririe musfati yanyaraga kubwatwa kwa kurwasi abanyanyimbo woni garo alete aseseli e weekendi engima boigo nindo jena siwo sati ebyombe birutari bya serikali nigo bono bekare koboria serikali na obongolu bwasi miuro moja kwiranirira mangana yechingwana kose by pattern talks elikoranga kyomolembe ko basinse ya Kenya amabori atabwatia machibu ikaboniga nigagendete kuboriwa anene ekero obisi yomo seneta bwe county ya Busia yanyarade kego saganwa nebintu koibukorwo oyo nokia omtata kolendo kia omtata nigesogetira atana yaya document inde Jones chirengete ekina gia finance act nigo chiro chichire intact igobono ikabono tayimenyekanide osende yomanyekanide ngochete gosali ebintu asobisi ya omoseneto ya sensemo ya Busia ebechi akaneri murigirde igoro ya bana bana batebi 60,000 teachers bali bano bangire kogenda se ikiombe gosikosomia junior secondary school utagwa somera mangi na boko nyore bechi yo sika city yo bwe somere ekero standard ekero tena korengana koroboti banyorete kurwa sensemeria teacher service commission ni ekorokina abalimu abande nigo bancheiru bachikosomia junior secondary school kolende bakanire ba decline ba dena yaya barabumba isanegete ase bagosomia sense media West Pokot ni gobona baremi banyorire asare ntindi ekero chi rocast dogoro rocast ke chingige egesase na gigrasop egesase na waigo ekero chingige egesase isa grassopa grassopa da rocast nero chingige liburu na grigorgoro liburu ne grassopa. By the way, libro na lie grasshopper. Egesase agigoro kurege. Aina ngo nduru. Is it a moth? Na deni bisase disimu. So echine locust. Locust chingige. Ejine chingige chiache da sansambi ya West Pokot karabale mi bakale kolera sana buna ya biasari ebintu ororo. Speaking of chingige echo. Wasinigishu County, naroche some strange, scary wadudus. Wadudus. Makondegeti. Chirine chinyanja bira. Very scary one. Ngego kubwate uko na antoma etoko poko. I don't know ngaki serikali yaikeire because it is so scary. Mete muraibwense na gore entomology, onorine raja tokonya sane. Mete the study of insects. Study of insects, okay. We have entomology. Study of insects, yeah. Study of insects. Na study of animals, zoology. Zoology. Na plants, some of that botany. Botany, yeah. You're good at biology, yeah. Na wego, tusikiwusia sinini, jushote ine kongole, Ade augana etura kone soro chito kwa nige ngoma etura bego chansi o misiri dia bantu that's tuona mambia lakini Joshua gracias que ntundu ajete keke ena no mede by the way we are students from Bugema no to korte korunjena sana to kasome miageri mekari several years back and we were working together on this program. Tuenda zipeja gatano ruto ni gaendete ko tara chi county ao anene kurigirina ki ao kanya okorobekana asi county ao boigo ni garenga sense meria teta veta itukurigoro ekero adbore tie osate dio bense meria na bachikonyora liga sari nene anene krate tebuna kurwase national bank ya Safo Safo devo ikiare kuriguti so T silent Safo national bank ni barachikonyora half ye ngeri ligo sangre kurwase ebaki yu inde tafeta enyore iske gochibosio pechi agata no maneri murede na bona astras ni gobale inaderema ekera banyanyimbo bakarego basunyunta ekero bakurobekana abande basirubugima abande batigeru jingoma abande ni gobara asinya gitari nindo jena
demos Alfred Mutoga tena demos njigo konyense ya Kenya usuka kujibosio kurende ni iria baraiba chamo na okorega sesumokia na usuka kujibosio. All right, mbia mono sana kero chitira chideka isano. Agara tumanyo iko mwere bwa yarasa magazeti tochigoso asi enkwana yelitskulera rero. Epeji akabere gazeti ya Daily Nation emulikeretenga na kirende chinsemo cha serikali, security agencies, judicial system, chikare ko machiwa ase emibere yegandeta ko yuwa ko rasedi na ya Shakahola county ya Kilifi. Waiga sepeji yune emulikeretenga na ki how a cult leader manages to recruit, manipulate followers. Emulikebuga seti na emulikeretenga inki na kira nyarikane umurai anyare ko baga ko recruit na ku manipulate followers une ya korekana asensemo ya Shakahola. Waigo page ya gatatu ne mulgete na gichia mate chinyinge chitara nyora emibere y'abantu babakuru aserira Shakahola ekiagara wikabono 425 bodies already exhumed korwa asenseme yokorende engana ya DNA okorani egenderete gochere ugoseko ba delayed egento bono keirerenga abanyene mbaranyoro bwene bwabo na kumanya abantu babakuru ase emibere yo yaikire gotoka epeji yakane mulikeretenga na serikali egenderete ko hold victims of Shakahola forest bali bare ko mokonya Pastor Mackenzie koita na gutindeka emibere yo asiri na Shakahola baigo nigo bagendrete gutangwa ase egesibo Mackenzie ogendrere ko baga gutangwa ase mitienye menge bono kolende taranya ko baga kwigurirwa mashtaka. Why do you detain omonto for many months nkoragerare ngokora kirigento atana kwigurirwa mashtaka na bakwanyaro mugano yo ase peji ya gatane peji ya gatano nalimo niri mulikiretenga na kibono ababwatani ao abaraibechi kanisa bagendete kubeka liberera kabisa uchaso muraibwense Dr. William Ruto no muraibeke makia Odem Raila Odinga banyare ko babago kwana egere bakore amangana yokurubekana ayuarubereire asense ya Kenya kisa na maana nogo konga kubogima asense ya Kenya bona serikali ya Dr. Ruto nigekare ko ba defined buna serikali ekobwata abantu na gutamia abantu abductions and arrests niyo yachire ekeroro botiro koroke buna abantu abange nigo bakari kubwato basire batari kumenyekana sibale na abandi nigo bagenderete gosuiliwa asibitaseni byabanya nyimbo ayoka genderete bayigo muraibwense Dr. William Ruto likuligoro nalenga se county ya Taita Taveta ekerobona abulije abarai bali bachorije both national and the county leaders banyare ko baba kubwatia lichiko follow the law. Peje gatano na gatatu ne mulikeretega the love hate relationship of Nanyuki and the British soldier ana mangana y'ubwanje nabo gwesomera gabo ase peji ya gatano na gatatu peji ya kianda ni mulikeretena na kyo mukonyi bo muraibwense Rigathi Gachagua mambia lero akagere gucha gukwanera umuganda kurwaso obomobwa UN wose United Nations Summit akwanera igoro ya food security yego koleka se capital city ya Rome ime ya Italy emambia ya bono Gachagua nigagucha ko represent muraibwense William Ruto ase summit eyo ekerba uchikoligiri chibu liyo gukora mangana yenchara na malnutrition ase chinse chia Africa kerobara kwanere boigo amangana yogo nchurire kwerire ose climate change na gukorera umwanchu muligereria epeje komineri mulikeretenga na ki abana bali gosabantu bali babwate suppressed HIV viral load bali likely batali gucheko enana enyamoreo ochiase abanchwa babo kurengana ne wizara yobochano nigekoro kyanga 46% of children living with HIV nigo viral load yabo ere suppressed ayona mangana maya igokoranga ekyombe kyongendete go koraiga sibutko magaso kwene kyangana ki abantu bali bamenyetana eminyamoreo na kibara bago chikomenya na gutura chi family asa matukali bosyo nonkora atikira boyo mto Brighton na mangale sana tumachi kumnyoka asi chi county tuligererie engane yemo tumanye gukora bia sana njokora sema ya The Standard na kungunda konde yangu ile ikase gazeti ya Taifa leo ebole tiga ni police au magenge yani nabanyanyimbo na majangili awakoborigo bakama wate abana mabizo wa usalama watumia mbinu za kihuni
kuangaisha wapinzani wa serikali bia wakiuka sheria. Kulingana gazeti ya Taifa Leo mwanjumuri nimuregerete na Maurice Agoketa oyo ole umurendi bomo bwasimiro mojo Raila Odinga na abwatwa Jomo Kenyatta oyo mwana o Kenyatta Uhuru Kenyatta maafisa walifamia nyumba